iman ngasiki wahang asidi Jingoi Thaugallup taki NG Kulajit na hangbirakpani ma ki wahang ani tang lokachage wahang di pakhangbagi mingkhei taret adu kari karino haibasine adu matumna wahang hangbirakpa matamda chanbiduna ming laifam amadi chahina chingbasu takpiramna bano lukchari ngairangbam Kulajit nungshireba inaugi wahangsi yamna phajai masimak aikhoina so hanghaningba wahang amani haina yahanbata thamjage Eputhou pakhangbagi mingkhei taret haibasidi yam sengna khara luba laironi araiba pot oide adubu inauna thamoi sengna khangbi-ningdana hangbirak-labanina aluba lairon oirabasu ai mingkhei tarettu haijarage mayam punamaksu akhangmana khangbiramsanu khangdabasu ngasidagi khangbirasanu Eputhou ge mingkhei taretchi laifam tinade mage laifam dugi matung inna mingkhei singsi tongan laibani Eputhou pakhangbana hauna singda thunglaba matamda Eputhou ge mamingsi hum tare phare kawi Eputhou pakhangbana numit masik tagi tarakpa matamda Eputhou ge mingasi laihing pakhangba haina kawi ahum subada Eputhou pakhangbana kangla phambanda phamba matamda unthaba kawi Eputhou na phamban tongba matamda chingoi nongmaijing kawi manga subada Eputhou na isai phuda leiba matamda papok thong kawi taruk subada Eputhou na nongjeng ikonda leiba matamda irat charat kawi taret suba mingkhei di Eputhou na pakhang pharakpada sana leolang tanauba kawi masini Eputhou pakhangbagi mingkhei taret haidana hainaribase mingkhei taret asina tauba yaba thabak thauram kayama masing thingamdana lei adugi thauram singdudi Facebook da natraga YouTube ta thadokpa yadaba oibana madumadi amuk makha tajararoge